Kay uyariy p'anqaqa Tomás Katari Kurusayarwi qheshwa runa simi kawsay hatun wasiq kamachiyninman hina ruwakuspa karqa. Qheshwa siminchispi hawariykuna. Kuntinaomanta. Mariaj qosanqa kusiy kawsayman chayaspa kasqa. Jinallapi pay wañupusqa. Warminta wawakunantawantaj ancha llakiy kawsaypi saqesqa. Llakiyta qosanmanta yuyarikuspa waqaj kasqa. Jampijqa sonqonmanta onqosqa kajtin, ama aya wasiman watukoj rinkichu nisqa. Qosan kawsashajtin ancha llakiyta maqasqanrayku. Pay sapa sukhayay ch'isiyanankama tukuy cheqanta qhawaspa punkupi tiyakoj. Mariajpata qosan kawsashajtin ajinata suyaj kasqa, chaytataj mana qonqayta atisqachu. Mariaqa ashkha manu rikhurisqa. Chantapis qosan kawsashaspa aqha wasipi anchata manuchakoj kasqa. Chay mañajkunataj Mariamanta mañakapoj rej kasqanku. Chay llakiywantaj astawan onqoykusqa. Jinamanta María t'ukurispa wawakunawan waj llajtaman ripusqanku. Chaypiqa llank'anata wawakunanta mikhuchinanpaj mask'asqa. Qosanmanta llakiy kawsayninta qonqananpaj uj p'unchay María Juliawan tinkusqa. Payqa ñañan jina kasqa. Paytaj ancha llakiywan llajtanpi rikhurisqanta willasqa. María, uj runa mask'ashasunki. Chay runaqa qhorqospa jina parlan. María chayta uyarispa mancharikusqa. Chanta astawantaj llakikusqa. Jinapitaj payqa qosanwan parlasqankuta yuyarikusqa. Payqa chirunmanta wañupuspa mana kuyurikunanchu kasqa. Juliawan tinkusqankumantapacha Mariaqa manaña puñuytapis atejchu kasqa. Waqayninpis manaña sonqonta thanichejchu. Payqa wawakunanraykullaña kawsayta munaj. Uj sut'iyay Mariaqa wawakunata puñushajta saqeytawan uj yatirita mask'aj risqa, chay llakiyninmanta orqhonanpaj. Yatiriqa Cocalaqhepi qhawaytawan. Qosayki kuntinakamun, qantataj pusanasunpaj mask'ashasunki. Mana pusanasunpajtaj juj rirputa, juj jawunta, juj ñajch'atawan apaykachanayki tiyan. María llank'ananmanta kutimushajtin, uj runa wajyamusqanta uyarisqa. Payqa kutirikuytawan uj runata qosanman rijch'asqata rikusqa. Chayta rikuytawan ayqeyta qallarisqa. Rirputataj wijch'usqa. Chaywantaj condenaoqa sayapusqa, manañataj qhatisqachu. Uj p'unchaytaj jawuntañataj t'urupi chinkapunanpaj wijch'usqa. Qhepan p'unchaypitaj khishkakunapi condenao chakatakunanpaj ñajch'atañataj wijch'usqa. María chay jina qhatiyachasqanmanta allin sayk'usqaña kasqa. Chayraykutaj tatakuraman risqa. Chaypitaj tatakura. Wawa qotu chawpinpi suyanayki tiyan. Paykunaqa kacha jina kanku, chayraykutaj mana k'askamusonqankuchu. María chayta uyariytawan kallpachakusqa, llajtanmantaj kutisqa. Chaypitaj wawa qotoj chawpinpi qosan rikhurimunanta suyasqa. Uj p'unchay pay suyashajtin, uj llakiy rimariyta uyarisqa. María, jamuy mana imanasqaykichu. Nispa uyarisqa. Paytaj ancha mancharisqa, qhepanta risqa, wawakunaj chawpillanpipuni, ñawpa wasinkama chayasqanku, wasin ukhukama pusasqa. Jinapitaj supaypa uj k'uchuta rikuchispa jallp'amantaj tukupusqa. Q'ayantin p'unchayqa María uj qotu runawan chay k'uchuta allaj risqa. Chaypitaj niraj ukhu allashajtinku, uj juch'uy. juch'uy wich'ita tarisqanku. Ukhunpitaj qori, qolqe, chanta jaluchukuna ima kasqa. Chay tarisqanwantaj Mariaqa sapa p'unchay yuyarikuta qosanpaj churaj nin, wakinwantaj manunta junt'asqa. Wawakunawantaj sumajta kawsakusqanku. Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo, Interred chaymanta, kay Asociación Cultural Amistad y Ciencia wasikunaj yanapayninwan kay ruway ñawpajman apakurqa.